Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Perkenalkan, nama saya Siti Hana Amalia Putri. Di sini saya sebagai TTK. Perkenalkan, nama saya Hilmi Siti Kulsum. Di sini saya sebagai pasien. Selamat sore Ibu, ada yang bisa saya bantu? Sore Mbak, saya mau membeli obat flu dan batuk. Oh iya Bu, silahkan. Mohon maaf Bu, kalau boleh tahu obat ini untuk siapa? Untuk saya sendiri Mbak, saya mengalami hidung tersumbat, batuk, dan bersin-bersin. Kira-kira apa ya obat yang cocok buat saya? Sudah berapa lama Ibu merasakan gejalanya? Sekitar 2 harian Mbak. Apa ada tindakan yang sudah Ibu lakukan? Saya hanya minum air putih saja dan istirahat yang cukup. Apa sebelumnya Ibu sudah ke dokter atau minum obat yang lain Ibu? Belum Mbak. Apa ada gejala lain yang Ibu rasakan? Ada Mbak, saya merasakan sakit kepala dan demam. Baiklah, sebentar Ibu, saya ambilkan dulu obatnya ya. Iya Mbak. Ibu, ini obatnya namanya Flutamol, diminum 3 kali sehari 1 kapsul sesudah makan ya Ibu. Flutamol P adalah obat yang digunakan untuk mengobati gejala flu seperti demam, sakit kepala, pilek, hidung tersumbat, bersin-bersin, dan disertai batuk. Flutamol P juga mengandung paracetamol 500 mg sebagai antipiretik dan analgetik, fenilpropanolamin HCl 15 mg untuk mengurangi hidung tersumbat, CTM 1 mg untuk mengurangi gejala alergi, dan dextrometorphan HBr untuk meredakan batuk. Apakah obat ini ada efek sampingnya? Ya Ibu, obat ini mempunyai efek samping mengantuk dan membuat mulut menjadi kering. Jadi saya sarankan sebaiknya Ibu setelah mengkonsumsi obat ini, Ibu istirahat yang cukup serta minum air yang banyak ya Ibu. Oh iya Bu, apabila setelah Ibu mengkonsumsi obat ini kurang lebih selama 1 minggu, batuk belum juga hilang atau berkurang, saya menyarankan agar Ibu berkonsultasi dengan dokter ya Ibu. Oh baik Mbak. Kalau boleh tahu, apakah obatnya harus diminum sampai habis? Kalau ibunya sudah sembuh, obatnya tidak perlu diminum lagi ya Ibu. Cukup simpan di suhu 30 derajat Celcius dan hindari penyimpanan di bawah sinar matahari langsung. Apakah sudah jelas Ibu terkait informasi dan aturan pakai yang saya jelaskan tadi? Oh iya Mbak, sudah jelas. Oh iya, harga obatnya berapa ya Mbak? Harganya 15.000 Bu. Oh ini Mbak uangnya. Terima kasih Ibu, semoga lekas sembuh. Sama-sama Mbak.